Nagaland te bishi bia hoi ase. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Etia WhatsApp te ekdam information ekta aru warning dia moikhan Sir IPS Robin Sharma, apni khan bi bishi manu para jani na thakibo. Last year bi tai ki koi ase etu la kotha opor te bishi manu para etu opor te public khan tu willing hoile bi higher authorities khan khushi napa opor te bishi viral hoi thakise. Aji bi tai bishi dangor information ekta etu di ase, especially etu tu service te thaka khan, police te thaka manu khan kiman ase tahan karne awareness, at the same time etu tu last warning ekta ase koa moikhan dikhibo pari ase. Especially police te kam kura manu khan, drugs khai kena nisa pani khai na thaka manu khan karne etia tu chance nai koi ase de. Within some few days etu time di ase, etu time te tahan change kura nai, etu rukha nai koile tu tahan kam para direct kati dibo koi ase. Etu karne family members khan yate sa manu khan etia WhatsApp te dikhi na bi thakibo, by chance pra etu nasai na nadikhi na thakise koile tu moikhan circulate kuribo karne alag alag YouTubers khan bi etu upload kuri di ase. Etu karne moikhan la family members khan bi etu aware kuribo karne etu khobor tu apni khan opor te pongjai di ase de koina janai di ase. Anyway, etia sir pra ki koi ase etu la pura details tu moikhan janibole try kuro. Nagaland te bishi bia hoi ase. Nagaland police bi etu society laga hissa ase, tate bi bishi problem ase, modu kha laga manu bi bishi ase, drugs kha manu bi bishi ase. Ama khan likhit written para sab kiman kiman khai ase, tai khan ke warning di ase. Pehla para 7 mahina para ami warning dise, etia final warning di kena koi ase. Kun kun modu aro drugs khai, etu tai khan thik hoi jabi, na hoile upai nai. Phelabo de apni khan ke. Bia paile bi pabi, hole bi phelabo apni khan ke, ulai dibo service para. Family khan bi apni khan laga kunba thakile to bujibi. No mercy. Apni khan modu khaile to apni khan ke phelaile apni khan para bhal pora likha kam kora manu pabo de Nagaland police te. So please be careful. Anyone who is taking drugs or alcohol, jani jaile digdar hobo, dhora khaile bishi digdar hobo. So guys, apni khan etu ke sai kena sob manu buji na thakibo koina hope kuri ase. Bishi jaga te moikhan huni ke police ekta ase koina ena nisa hoina dikhise, nohile kam thik pra na kore, nohile drugs khai na thaka police khan bishi ase. Etu khobor bi bishi huni ase. Etu karne tahan toh age te sir pra koa nisna toh etu kitab khan bi already written note khan toh tahan toh warning di na ahise koi ase. Etia toh few days left, etu major te tai khan etu chara nai, nohile sapha hoa nai koile toh etu khan toh direct tai pra koa nisna kam pra kati dibo koi ase de. Aru etu toh challenging words ekta ase, bhal hobo karne. Aru moikhan bi public moikhan etia kiman media friends khan ase, tahan pra bi tai opor te etu support kura kotha moikhan hunibole pari ase. Etu karne viewers khan major te yate moikhan la family members khan major te police te nohile etu armed force la line te Nagaland te kiman manu ase, etu khan eninka thaka thakise koile toh apni khan hoshiar kuri lage aru alert kuri kena apni khan bi para tak etu time te takhan enia koa time te change hua nai koile toh bishi bia din ahibole chance ase koina etu bi janai di ase. Aro moikhan pra bi huni thaki aro moikhan toh witness ekta aro expose kuri kena etu toh ekdum openly toh dikhi sa nai. Hoile bi kotha pra bishi manu toh koi thake ki dealing jaga te, drugs dealing te hobi, rum liquor khan la hobi, arms khan la hobi, black laga line te police khan bi involve thake aro tahan bi etu side income pabo karne enia kuri koa la khobor bi moikhan eni huni thake. Bitor la kotha hosa na misa ase, etu tu moikhan tu proof nai hoile bi enia khan line te involve kurina paise koile bi etu khan tu sob kati dibo koina etu tu kam pra he kati dibole koi ase. Etu karne tu apni khan hushiar kurina thakibo karne etu information tu pass kuri di ase. Para tak circulate kuri try kuribi aro family members khan sai thakise koile apni la dada, kokai, baba khan post te didi khan enia thakibo pare. By chance pra bi enika line te takhan kiba kurina thakise koile takhan ke information dile toh before it's too late, etu tai ke bi ekta encouraging ekta hobo aro tai karne life change ekta hobo karne etu toh Naga pura karne bhal din pongjabo karne kora la khobor ekta moikhan hunibo parise koina viewers khan opor te etu video toh enika banai di ase koina etu janai di ase. Thank you so much for watching and may God bless you all.